Hello my beautiful family, welcome back to my channel. So today I have two very important announcements. The first is my channel has been monetized and I've started earning. So yay, thank you so much to every one of you and all glory to God and every one of you who have been supporting me constantly by sharing my videos to your friends and asking them to subscribe, to your family, to your neighbors. Thank you so much, every one of you. It's all because of your effort and your love and support that you have showered upon to me. And second thing, my announcement will be, whoever is following me in my Instagram, I'm pretty sure you have seen it. So I'm traveling to India tomorrow, that is 17th of June, and I have 13 hours journey. I'll be reaching Kolkata on 18th, yeah, and I have my flight to Dimapur on 19th. So kindly do pray for me. I know most of you have been very concerned about me, asking me not to travel now because of the situation, but the thing is, I am 2 months behind my schedule, and since I'm on scholarship, I have to finish my work on time or else I have to pay myself for everything. So yeah, I will be traveling, I will be in quarantine center, but still I will be working because I have lots of telephonic interview to conduct for my research study. Yeah, so do kindly pray for me and for my health, for my journey. Okay, getting to today's point, even today I'll be talking in Nagamese, but I would really like to apologize to my non-Nagamese speakers. I'm really sorry, but I hope you will understand, and I know you have been so loving and understanding to me. So yeah, but my first point, I'll be speaking in English because I want to share my testimony and I want to bless you and challenge you through my testimony. So when I uploaded a video of my experience in United Kingdom, most of you were like, "Are you a daughter of minister? Do you belong to a political household? Who is sponsoring you? Who is looking after your financial and everything?" And I know you are all curious, which is not bad. So I want to clarify that today. So I'm on fully funded scholarship, and today where I am is because of God's grace and it's because of God's plan. God has meticulously planned for me and for my studies. So secondly, it's all because of my family, my friends, my relative, my neighbors, my community people, and my church who have supported me in prayer, morally, also financially. Yes. And third thing is because since 2018 and last year, I have been working and studying a lot. Like, right after my work, I have to come back, I have to study. Yeah, it was really, really tiring days and nights where I used to have lack of sleep, and sometimes I didn't eat food on time because I have to study, because I don't have much time. And yeah, I have to go for interview for my scholarship and everything. So that's how I got the scholarship. And the time that I invested, like the lack of sleep and everything last 2 years, the fruit that I'm enjoying today, and I praise God for that. So I want to challenge to all my younger generation that, you know, God is greater than those ministers and God can do greater things than those ministers. So let's not belittle God. And if you want to dream high, you should dream high, but financial should not be your problem at all, because trust in the Lord, and if you put your 100%, then I'm pretty sure God is going to work on you. If God is working on me, why not on you? So I want to challenge you for that. And yeah, don't forget that God can do greater things. Now getting back to the second point. Last time when I uploaded a video about using technology to our best advantage, most of you were like, "Can you tell us some few things that how can we use technology to our advantage?" And that's the reason why I'm here to talk about that. Let me start speaking in Nagamese. So, ki ase hoile toh ami khan bishi manu khan technology hoile toh, there are varieties of technology, hoile bi moikhan main focus tu ki asile, ami khan sob manu la hat te aji mobile phone ase. Udaharon etu mobile phone te example loina ami kunba share kuribo mon jai ase. Toh ami khan Naga manu khan mobile phone tu bishi advantage bi use kuri. For example, dur te thaka manu khan ke ami khan ebar te connect kuribo pare. Hoile bi ki ase hoile toh ajikali moikhan bishi problem face kura toh youth khan game, mobile game. Aru etu video bishi ulaise, manu khan kile video game nikhilibo lage, disadvantage khan ki ase. Aru etu toh sob manu jane mobile game khila tu bia ase. Hoile bi jani na bi ami khan khile. Why? The reason is, mohan etu mobile game nikhilile to alternative to ki kuribo, alternative to ki ase? Etu alternative way out nathaka karne ami khan bishi wala etu te stuck kurina bohi jai. To ami aji kina hona etu para olai jabo aro alternative khan to ki ase etu olop share kuribo mon jai ase. Ami bi mobile game te ebar to ekta time te addict thakishe. It's same like alcohol addiction nishina. Etu mobile game addiction bi bishi bia ase aro last few years back ami bi ekta game, Hay Day hoina ekta game ase, apni khan bi jani thakibo. Aro etu game tu murgi pale, gauri pale, guru pale, farming kure, eman mon dina nohomai na etu khili na gauri pali thakishe. Hoile bi at last etu ki hoishe, ami la health te effect hoishe. Ami class te bi jaina homabo mon jai, sleepy thake, ena hoina eku knowledge bi pa nai wapas, eku benefit bi pa nai etu khila para. 1 month khila pichete I realize etu tu eku benefit nokore ami la life te, etu te invest kura tu, let me invest in somewhere else, ena hoina ami etu chari dishe game tu. Etu mobile game khila lo to alag alternative way out ki ase etu share kuribo mon jai ase. First tu ki ase koile to ami khan osor te neighbors khan, ama baba, buri bura khan bishi wala para ajikali WhatsApp use kuribo pare. Hoile bi problem ki ase koile to Google te jaina ki ki important important information khan ami khan browse kuribo napara bishi ase. Etu karne apni as a responsible leader, as a citizen, as a youth, apni ki kuribo paribole ase koile to apni buri bura khan, osor thaka manu khan, ajikali Naga manu khan kha lowa control kuribo napara karne pressure, chutu bacha khan bi, youth khan bi high blood pressure khan bi bishi ase, nohoile bi cholesterol, heart problem khan ami khan bishi hoi jaise. To etu khan kha lowa ki khaile control kuribo, ki nakhabo lage, aro kinaka exercise kuribo lage, ki exercise per day kiman kuribo lage, etu khan ajikali internet te bishi pai. Hoile bi misa bi bishi thake, hoile bi check kurina, cross check kurina, authentic khan saina, etu olop ami khan jaina help kurile, apni khan etu nokuribo lage de, etu exercise kuribi ena olop information dile to apni bi learn kuri ase. At the meantime, apni laga etu ekta uncle, aunty, buri bura, osor te thaka manu khan ke bi well being te apni bishi help kuri ase. Second thing tu ki kuribo paro koile to, ajikali Modi government pa bhal hoile bia hoile schemes alag alag bishi ani na ase, aro etu schemes khan to dukhiya manu khan karne bishi ase, aro Nagaland te bi etu implement kuri na ase, ami khan bi bishi accessible ase. Hoile bi problem tu ki ase koile to ami khan Naga manu khan para etu claim kuribo najane, etu karne ami khan la loss hoi jai. Etu karne etu internet te sob pai jai ajikali. Etu karne jaina government, Nagaland government officials khan te jaina ki ki schemes ase etu khan mohan search kurina etu osor te thaka buri bura khan ke jaina, etu khan ase de schemes, apni bi apply kuribi, pension scheme khan nishina, nohoile bi accidental etu Pradhan Mantri ki ki bishi ase etu khan. To etu khan check kura pichete etu khan apni bi apply kuribo paribo, nohoile bi buri bura khan berabo napara khan ke to apni khan para help kurina etu khan account khan kholai dina etu khan scheme te link kuri dile to apni bi learn kuri ase, plus apni ekta manu la livelihood te bi help kuri ase. Third and the last tu ki ase koile to, ajikali Naga manu khan writing te bi bishi bhal khan ase, nohoile bi art, nohoile bi entrepreneur khan te interest, apni ki area te interest ase, etu apni browse kuribi, articles khan sabi, manu para research kura khan sabi, manu para likha khan sabi, aro alag role te bi apni la area interest te ki kuri ase etu khan sabi, kile apni la area of interest ase etu to, etu karne apni ketia etu te invest kuri etu khan sabo, apni bi najani na bishi aro interest hoi jabo, alchi nalagibo, bored nohobo etu para. Etu karne etu khan saina apni la talent bi sabo, aro manu khan bi ki kuri ase saina etu polish kuribo thakile to future te I will tell you 100% guarantee kuri ase, apni etu time te invest kura to ketia bi apni regret nohobo. Third important point ami apni ke share kuribo mon jai to aji Nagaland te tribe la bhitor te morom bachi sob hari jaise. Ekjon ekjon para sabo napara la khing laga khan bishi hoi jaise. Etu ki karne, etu kut pa olai ase, apni khan ebar question kuribole bishi important ase. Ami khan outside Nagaland jaise koile to, Nagaland te khuta eman dangor dangor koi, Nagaland te to eman dangor, sob apni hi nishina khuta kore. Hoile bi ami khan Nagaland la bahar jaise koile manu khan para ami khan to kun ase najane. Nagaland ki Nagaland, Lotha, Angami, Sema, Sangtam, Ao, Chang, etu tu eku najane tahan. Naga tak bi najane, etu ki janibo tahan para. To ami khan Assam la border te thaki bole, "Oh, Assam la border, acha, acha," janise ena koi tahan. To ena nishina ami khan manu khan para najane ami khan kuti thake. Hoile bi ami khan outside te cities te thaka manu khan saile to, apni Ao ase, apni Lotha ase na nokoi, apni Naga ase, Naga manu khan to bishi morom baji kurina thaki ase ajikali Nagaland outside te thaka khan to. Ekta manu hospital admit kurisile, Lotha manu, Ao manu ekta admit kurisile, Lotha manu ase, Lotha manu khan jabi na nokoi. Naga manu ekta hospital admit kurina ase, ekilo jabo ena, ekilo te kam kura dikhe. To bahar te iman morom pa check kuribo pare hoile to, kile Nagaland khan, Nagaland la bhitor te etu morom pa check kuribo napare? Ami khan 89% Christianity ase koina hoi. Aro sob manu Christians ase. Bible bacha time pra sob Sunday school jaina purina aha khan ase. To Bible te Matthew chapter 22 verse 37 to 40 te likhina ase noi, the most second important commandment to ki ase moikhan Christian karne ase koile to, to love your neighbor as you love yourself. Osor te thaka manu neighbor khan morom khabole la koi ase. To etu ki ase koile to ami khan la understanding to ghor osor te, moikhan la ghor piche te thaka ghor khan ke apni ki khai ase, akhuni khan olop soka mas khan anishi khan olop pakai na jaina dia laga ke morom koa nohoi. Hoile bi beyond that, neighbor koa to apni la ghor osor thaka manu ekla nohoi, beyond tribe, beyond other faith, etu ki morom dikhabole la koi ase. To ami khan to Naga manu to ki dikhai ase? Nijor la bhitor te morom khabo napare. To etu to ki Christian state ase etu to. To Christian ase na ami khan kina manu ki reflect kuri ase, ekbar bhabi sai dibo mon jai ase. Apni khan morom to ki ase? Ena hoishe na janile to apni First Corinthians chapter 13 te sabi, apni khan para bhal para likhina dikhibo. Ode morom to ki ase? Utarne ami khan Naga manu etu janibo lage. Ami khan bhitor te, Naga la bhitor te morom khabo naparile to kun pa morom khabole expect kuri ase bahar jaina? Nijor bi morom khabo napare, aru bahar jaina manu para kina morom khabo ami khan ke? Etu ekbar bhal para ami khan Naga manu khan bhabi dibo mon jai ase. The next fourth point, very important, ami khan Naga khan ajikali attitude problem bishi ase. Rich bi hobi, poor bi, kiba attitude problem bishi ase. Aru attitude problem kitia kobo, negative attitude khan. For example, jealousy ase ami khan, bishi rude ase, unfriendly ase, sociable nohoi ami khan. Aru shite, especially etia younger generation khan. Aru nijor ke bi doubt kuri, manu ke bi doubt kuri ami khan. Bishi pessimistic ase. Ekjon ekjon king laga hatred bishi hoi jaise, gussa, anger bishi hoi jaise ami khan la bhitor te. Etu la problem khan ami khan bishi struggle kuri ase. Utarne apni khan etu ekjon bi ami khan ebar nijor la life te reflect kuri lage. Ami bi etu attitude problem ase na nai? Ami bi etu problem ase na nai? Etu ebar sa bishi de moikhan jaina internet te ajikali sob pai, etu problem, etu khan problem para kina olabo, etu para step by step kina olabo, etu khan bi bishi dina ase. To etu khan saina ami khan etu advantage use kurina mobile la. Another example, etu khan kurile to kina ami khan etu problem ei thakishile to future te etu attitude problem thakile to future te kina leader hobo ami khan? Etu karne etu khan attitude khan ami khan problem ki ase etu saina ami khan etu para olabole try kuribo lage. Last and the most important ki ase koile to ajikali Nagaland te ki ase koile to younger generation ke ami etu kobo mon jai ase, plus leaders khan, etia present leaders khan, apni kila leader bi hobi, ami etu kobo mon jai ase. Foreign jaga te apni message ekta likhishe, email ekta, important email ekta likhishe, to tahan diri wala hoile bi ek din la bhitor te response back kore, paishe de ena response back kore. Aro ketiaba to automatic message rakhe tahan. Ami office te nai. To moikhan jani je, acha, tai message paishe, tai pa nai. Tai out of office ase, that means tai office pa abishi te sabo. Office te abishi sabo. Etu ami khan knowledge pai jai. Aro ekta ami khan confirm hoi jai, tai paishe pa nai. India te saile to 1 week lage respond kuribole. Nohole ketiaba to 1 month lage, diri wala hoile bi. Nagaland te saile to wapas hi nahe, message bi, email bi, important email khan pathai bi wapas hi nahe office khan bishi bhag. Kile? Etu ki problem ase ami khan? 1 second tak bi apni ekta citizen ke, leader hoina citizen ekta ke apni time dibo napare. Thank you, acknowledge, well received to automatic thake. Apni etu click kurile jabole la 1 second la kam ase. Ami etu kuribo napare ami khan. Leader ekta to eman dangor dangor kuribole nohoi na, chutu ekta para bi start kore. To etu ami khan kuribo naparishile to etu to leader matibo ami khan ke. Bishi ase hoile ami sob te smallest, tiniest example ekta ami etu point out kura ase. Misa mishi irrelevant message sob te comment back nohole reply back kuribi koa nohoi hoile bi relevant message, important related message khan ami te to paishe, thank you, received, etu kobole to bishi important ase as a leader. Ami khan bhal para dress kurina ekdam ucha te ami khan berai, leader ekta ase na fly kure, culture lo te ekilo fly kure ase. Hoile bi civilization to ami khan to tortoise nishina asti para berai na ahi ase. Uncivilized matile ami khan bia pai. Busti te rakhi dina, busti wala matile hunibo mon nai. Ena laga ekta situation thaki ase ami khan. To aji la leader ba ena hoishe koile to younger generation leadership te kinaka example rakhi di ase ami khan, etu bi bhabibo lage. Udaharni ami khan kinaka message ahile bi important ami khan filter kurina important message khan ke to let's practice by responding back, thank you, paishe de, thank you, well received. Etu ekta confirmation dile, that shows that you respect someone. Utu karne etu la leadership la respect to earn kuribole bishi important ase na, etu olop janai di ase. Thank you so much everyone for watching, and yes, I'll see you in the next video. Bye.